Uba Shemhok Garod MDC Berim Kanangba constituency haga khat Southrik Risau ula shimi karai banyakun be election MLA arajar arpulai na Raliang constituency persya uba coming one umbon MLA beminta ladaw yo tiket ni umyo ru na kapati UDP. Habakili ka khubor hamsaya ka boong ya ula penyeng da uba coming one umbon uniurang ba ula kentat mardor ya ki khubor hamsaya da ka boong kum ubriu beladon haga kam syakri pat ba labun snem kani gede jing trang jing angnut jong uhi bantre na ka benta ki pat ba. Habakili syapang ka jing pan tiket jong una ka parti UDP ula kentui ki hek ka parti bikin dawat jing tep benyak bha syuaban ai tiket namar kumbalong minta ki don arngut ki bepan tiket na ka UDP bekentup ya u bat ya uba J Trelang Suciang MDC ka Syangpung. Tau boleh si boni pi werok ngadok ma Shemhok Garod naga cenong nang ba te lengba kan ni kubor nega sni kwa pun bena cepi ipat ba lenegi kon yang da Raliang constituency wa nega sni ngada ba kwa pun bena cepi wa da rai wile igni election MLA yang sunem arjar ar haule ile wa rai wile ta wa hagini ki bena gi dep the so san benai the lali uncha waro ki chinong yu ha po constituency yang ga Raliang da de islok ki pat ba da de islok gi wa he chinong da de islok gi bru gi bachang po ni constituency yo bon na ki to em gi te gambon kurchan nga bat meya gi nga karu kam ten ni ksni ko wa pen chia la ni pen tikena chepi gi pat ba wa ya gan gi election nga di le ba ga mem di kajing arten la de yo tiket la dem yo le nga de lai chakmat ba le lai chakmat beto usnya go surang pat ba yo bon to kwa gi kurchan nga karu kam te ni ksni ko wa okurpat ya pi gi pat ba yang ke Raliang lani yagi nong song chnong yang ke chnong nang ba yang i usnya ba elat bat kerchan ya gani ke jingkwa bat ke jing angnot ke yonga kamu bru la ar pausan snam la man nong chikri pai ba la sanse ni la election na yagi election MDC le se ni jabo bat ar se ni remo kamu MDC cibon ka roy ke par wanra apo konstitusi ke yonga la de yo yu haginin kisni ukan ni hamtam ha konstitusi MDC nangba ke yongi yo em ga wan ga roy ga par hagini sosnem gu de bat kamju le hapo ka Raliang constituency ki pai ba yo wa chemjinge gi hagalai ga wan hagal ti sungkan hagal surok cibon gi kam penroy duna bagi hapo ni constituency kamju chimle gi ni ga rawile ni election MLA de ba yo wa kani sarkar MDA khamtam hapo ka jing yalam yong ka NPP the fail ga kinong hikai ki we start itip ki man kam ubot lom yong start itip hapo ka state ka yong i yoi boy ki pelu ipet surok ithia surok imi madan man ka jing ya kinong hikai ka sarkar mem chim khia ga upai la ne yoi kinong hikai go man kam ong ta ne ubot lom yong start itip kamju la yoi wa hagani ka sarkar kwan ni usnya yu em kitagi high level ki low level nga kaunong ikmat pa ba mcha isnyaw em kitagi high level ki low level ko wa em ko ju salansar hagas sar pa ba lani ki imlang salam to hijing ito wan we lalu ti pan tiket the pan tiket di nga de pan tiket o matrelang suchenga MDC naga chinong changpung le pan tiket o snyaw iwa naga UDP mye ko rai but the pak le diki observer o observe la ne kulibnya yu bru ora klan la ne em suru job henry usnya thamula la ne usnya pen kernget iwa iteki observer myoy gi walagi klinga kichnang go pher mem lagi mem kuligi but yo jitti bale kini gi observer lamba kalanga kliun spetter yang ga UDP ma kitbok langdong tedu isem go ot kli o kamban ngate report yang gi observer ong yu nga bathan wa wat hanang ba le utri utam yu ma Shemhok anggo pen kerngen man go report ko bakala tagaro kam tenga kerpat igu he yang UDP khamtam kita gi presiden le ne kita gi member yang election committee mau aplumare gi snya ba kulli benya gi batakit bagi demian na dai ba
Ab e bichiluti sengkeng dia phone pi myo bi report ko che. Hab wan kli pi kichnong hab sia bi tuluyung gibru hab kli pi bnya bhai te khanang yo pi report ko bem moy bi phone di phone. Le to ka te tip yong nga ko ongwa kita ki observer dia phone di nga ong ba report ka report yung kita ki observer mani ko bakala. Tagaro kam te nga ko yo ye jing bichar ko hok. Letak sen nga membro report ko biang kelibnya letak yo tiket le em go hok yang ngato yo mau report bakala he